Sisimiut TV-ata aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarisi sisamanngornermi maajip arfineq-aappaani 2015. Qimusseq Sisimiut ileqquusoq malillugu upernariartornerani sukkaniutitsisaqattaarpoq. Sukkaniutitsisaqattaarnerallu naggataarneqarmata apriilip naajartornerani alupaat sukkaniutinneqarput. Sapaatip akunnera kingulleq takutittussaagaluaratsigit allanik suliaqarneq pissutigalugu kinguartilaarsimavagut, maannakkullu tassa alupaat takusaqarfigissavagut. Upernaaq manna qimusseq Sisimiut naggataarutaasumik sukkaniutitsinera arfininngornermi apriilip 25-ani ingerlanneqarmat alupaat sukkaniutinneqarput qimussit 15-it peqataasoralugit. Silagissorsuugaa sukkaniunneq ingerlanneqarpoq, nalunaaqutarlu ataasinngorluinnartoq aallakaaginnaqaat. Alupaarnermi angusat tulleriiaarneri ukuupput. Normu etsiupput Marius aamma Severine inuusuttoq atorsimallugit 1 time 26 minutsit 19 sekundillu. Normu to-jupput Hans Johan Christensen aamma Elisabeth Zachariassen atorsimallugit 1 time, 27 minutsit 42 sekundillu. Nummer tre-jupput Julius aamma Dorthe Jeremiassen atorsimallugit 1 time, 28 minutsit 1 sekundilu. Nummer fire-aapput Ville Tita Olsvig aamma Johanne Lennert atorsimallugit 1 time, 33 minutsit 7 sekundillu. Nummer fem-iupput Piitannguaq aamma Sofia Maria Christensen atorsimallugit 1 time, 34 minutsit 35 sekundillu. Nummer seks-iupput Sivert aamma Bodil Johansen atorsimallugit 1 time, 35 minutsit 58 sekundillu. Nummer syv-iupput Taatsiannguaq Ludvigsen aamma Benedikte Petrussen Ludvigsen atorsimallugit 1 time, 38 minutsit 45 sekundillu. Nummer otte-aapput Jonas aamma Aima Jessen atorsimallugit 1 time, 39 minutsit 44 sekundillu. Nummer ni-upput Ebbe Lennert aamma Agnete Geisler atorsimallugit 1 time, 43 minutsit 28 sekundillu. Nummer 10-upput Jens Peter aamma Benine Berthelsen atorsimallugit 1 time, 45 minutsit 36 sekundillu. Nummer 11-upput Aaron aamma Antoinette Fleischer atorsimallugit 1 time, 45 minutsit 46 sekundillu. Nummer 12-upput Stefan Hammer aamma Haldora Lynge atorsimallugit 1 time, 51 minutsit 57 sekundillu. Nummer 13-iupput Otto Mika aamma Bolette Willumsen atorsimallugit 1 time, 56 minutsit 37 sekundillu. Nummer 14-iupput Christine Jensen aamma Emil Bygel atorsimallugit 2 time, 26 minutsit 41 sekundillu. Kiisalu kingullerpaajullutik nummer 15-iupput Jakob Storm aamma Tamara Winkel Atorsimallugit 2 tiimi 56 minutsit 50 sekundillu. Meeqqanut suliniaqatigiiffik Nanu Meeqqat Sisimiuni illumik ammaaqqammerpoq. Ammaanerlu issaq tallimanngornermi ingerlanneqarmat suleqaterput Jonna Lynge paasisassarsiorpoq. Krisi, tassa maani Sisimiuni Nanu Huset pilersipparsi ullumikkut ammaanersiorlusi. Ilinnut qanoq misigisimanerpa? Det er fantastisk. Nuannersorujussuuvoq, pilersitsiniarneq sivisuusimavoq. Ukiumi ataasinngulersumi kommuni suleqatigisimavarput aningaasaliisussarsiorlutalu, ullumikkut piareerpoq tamanna nuanneqaaq. Det er helt vildt godt. Qanoruna pisariaqartinneqarsimasoq maani Sisimiuni taamatut Nanu Husimik pilersitsisoqarnissaa? Altså, det, som har været vigtigt for os også at fortælle med, lige præcis med Nanobørns væresteder, det er jo ikke fordi, at der er et særligt behov i Sisimiut. Uagutsinnut pingaaruteqarsimavoq Nanobørnip katersuuttarfii eqqortumik oqaluttuarissallugit, imaanngilarmi Sisimiuni immikkut pisariaqartitsisoqarmat imaluunniit Qaqortumi, soorlu tasamani katersuuttarfiuteqalereersimasugut. Isumaqarpugut meeqqat pitsaasumik inuuneqarnissaat anguniarlugu ajunngitsunik Kalaallit Nunaanni sammisassaqartitsiveqarnissaa pingaaruteqartoq. Nalunngilarpullu Sisimiuni piumassutsiminnik suliaqarusuttartunik peqarluartoq. Inuimmi amerlasuut suleqatigiillutik sorpassuarnik kivitseqatigiittarnerat takujuartarparput. Taamaammallu katersuuttarfiup tullissaata Sisimiuniinnissaa kissaatigisimavarput. Taamaammallu maaniippugut. Kommuni inuillu sulerusussuseqarluartut attavigisimavagut maannakkutullu angusaqarluta. Ildsjæle her i byen, og så er vi kommet langt. Sutitsitassamaarpisi, tassa takusinnaavara meeqqat amerlasuut massakkut maaniipput. Ukiup ingerlanerani sutissiissamaarlusi pilersaarusiorpisiuk? Ja, vi kommer til at lave en masse aktiviteter. Vi har et Sammisassaqartitsinerpassuarnik ingerlataqartassaagut. Meeqqat sammilluartassavagut, pingaartumik meeqqat pisinnaatitaaffii sammineqartassallutik. Nuannersunik inersimasut peqatigalugit pinnguartitsinerit ingerlattassavagut, nerisassiortitsisarluta iffiortitsisarlutalu, atuakkerisitsisarluta unnukkullu filmeqatigiittarluta. Pisiffimmiit KNP-miillu tapersersorneqarluarpugut, taakkumi sapaatip akunneri tamaasa nerisassiortarnissatsinnut tapersersuiniarput. Peqqissumimmi nerisaqartarnissaq tamakkununngalu ilisimasaqalernissaq pingaaruteqarpoq. Silami sammisassaqartitsisassaagut, aasaanerani atuanngiffiup nalaani tammaarsimaartitsisarnerit assigisaallu ingerlattassavagut, illu atorluartassaqaaq. Det bliver et alletiders hus. Nuannerpasik, tassa sulisoqaannaavit tassaaq aat maani? Ja, ja. Vi har, indtil videre så har vi lavet det for en 3-årig periode, og vi håber, Ukiuni pingasuni ingerlagallartussatut aaqqiisimavagut, neriuppugulli ingerlaavartuussasoq. Qaqortumimi ukiut tallimassaannut maannakkut ingerlavoq. Tassa ingerlarsorpugut. Sooruna taamatut illit soqutigisimagit meeqqat susassaqarnissaannik pilersitsinissaq? Altså, først og fremmest så var det et udgangspunkt i, at vi ved, at der er rigtig mange børn, der har svært ved at være derhjemme nogle gange. Så det er præget af kaos og lidt Siullermik aallaaviulluinnarsimavoq meeqqat amerlasuut angerlarsimaffimminni ajornartorsiuteqartarmata, taakkununngalu qanoq iliuuseqarsinnaanerluta eqqarsaasersuutigisimavarput. Meerarpassuaqarpoq aamma kommunimi immikkut isiginiagassatut ilaanngitsunik, eqqarsarsimavugullu ornittakkamik pilersitsiniarluta. Aamma angerlarsimaffimmi ajornartorsiortut ornissinnaasaannik. Paasivarpulli ajornartorsiuteqanngitsut kisimik takkunneq ajortut, assigiinngitsorpassuuppummi takkuttartut. Tamannalu kajumilersitsivoq. Ukiuni kingullerni sulinitsinni takusinnaavarput iluaqutaasoq. Alloriarneq annikikkaluarpoq, isumaqarpugulli iliuuseqarnerusoq. Uagutsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq meeqqat aallaavigissagigut, angajoqqaalli aamma tikilluaqqusaapput. Angajoqqaallu ataatsimoorluta igatitsisarnigut nereqatigiissitsisarnigullu iluatsilluarsimasorujussuupput. Qeqqata Kommunianik aammalu ilaqutariinnik kiffartuussivimmik suleqateqarnerput ingerlalluartorujussuupput. Tasioqatigiilluarpugut. Det går rigtig godt i hånd i hånd sammen. Qaqortumimi misilittakkasi taakkua, taakku iluatsilluarmata tassa Sisimiuni massakkut ingerlaqqippusi? Ja, Det er det, vi gør. Altså, vi er også i Qaqortoq, nu er vi i Sisimiut, og nu skal vi så se, Suu, ingerlalluarumaarpugut, Qaqortumiilereerpugut maannalu Sisimiuniilluta. Takussavarput sumut ingerlariaqqissanerluta. Kissaatiginartikkaluarparpummi illoqarfinni tamani illunik taamaattunik pilersitsisinnaalluta. Aammalu nunaqarfinni tamanna pitsaanerpaassagaluarpoq. Altså, vi søger frivillige til at komme her i huset, og altså ældre, unge, alle, der har lyst til at komme og bage boller og hygge med ungerne. Og Piumassutsiminnik suleqateqarusutunik pissarsiorpugut. Inuusunnerusunik ukioqqortunerusunillu meeqqat peqatigalugit sammisassaqartitsisinnaasunik. Arfininngornerni sapaatinilu akunnerit suleqataaffigisinnaasat amerlanngillat, tamatumanilu suleqataasinnaallutik imminut piukkuttut attavigisinnaavaatigut. Så skal de endelig kontakte os. Ja. Qujanaq apersulersinnaagakkit. Qujan ilissilu. Dorthe Margarethe, tassa maaji qaammat meeqqat sumiiffissaqalertussaapput, illit ilaqutariinni kiffartuussivimmi ningiutut tamanna qanoq igaajuk? Nuannaarutigeqaara assut meeqqat toqqissisimaffigisinnaasaminik aalajangersimasumik ornitaqarsinnaalermata. Una Chrisip taanna suliniutiginikuuaa, qanoq suleqatigitiginikuuisigit? Tassa aatsaat massakkut annertunerusumik suleqatigiinnerput aallarteruttulerpoq. Soorunami piareersaatit aamma eqqarsaatigalugit peqataanikuuvugut, taavalu aamma Qeqqata Kommunia aningaasaleeqataanikuulluni aammalu suliffeqarfipput, Qeqqata Kommuniata ilaqutariinnut kiffartuussivia Familiecenteri aamma akuulluinnarpoq. Qanoruna pisariaqartinneqartoq meeqqat sumiiffissaqarnissaat ulluinnarni? Tassa pisariaqarpoq, meeqqat toqqissisimaffigisinnaasaanik tassami sumiiffeqarsinnaanissaq. Soorunami inersimasunik ilaqartassapput, kisianni manna illu meeqqanut tunngavoq, meeqqat maaniissinnaassapput. Naatsumik eqqartulaarsinnaaviuk sutitsisassavissi, qanoruna neqeroortarniartusi? Tassa assigiinngitsorpassuupput, soorlu juuli eqqarsaatigalugu aasaanerani eqqarsaatigalugu massakkut aasariartortussaavoq upernaaq kingorna. Silami sammisassat assigiinngitsut aningaasaliiffigineqarnissaannut taanna massakkut ujartuilluta aallartissaagut, pilersaarusiussaagut. Taavalu aamma aasaanerani asiarnerit, silamiinnerit assigiinngitsut sammisassaqartitsinerit annertoorujussuarmik ingerlatilertussaavagut. Massakkut soorlu ullumikkut suleriuseq Familiecenterimi eqqarsaatigalugu meeqqat ikittuinnaat tigummisinnaavagut, kisiannili maani sulisussat taavalu nammineq kajumissuseq najoqqutaralugu aamma ikiuuttussat, suleqataasussat, taakkua peqqutaallutik meeqqat amerlanerit sammineqarsinnaanngussapput. Naggataata tungaatigut arlaannillu eqqaasassavarput? Nuannerpoq, maani nanoq meeqqat pilersitsisinnaammata Sisimiut illoqarfianni, aamma neriunarpoq meeqqanik amerlasuunik atorneqarluarumaartoq. Dorthe Margarethe, qujanaq. Qujanarlu. Unnuk manna aallakaatitsinitsinni takutassagut naggataarlugit takutissavarput Sisimiut timersortarfianni maajip aallaqqaataani unnukkut aliikkusiarfimmi immiussat tigulaariffigissavarpullu Piitannguaq Alaufesen. Tassa ilaannakortumik taanna takusassiiffigilaassavarput. Unnussiorluarniarisi.